We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Regional TV, Balitang Bicolandia. Diyos, maray na hapon mga kapuso, unin ang Balitang Bicolandia. Hatod mi ang pinakadarakula sin pinakabagong mga baretas sa Bicolan. Kami ang tropa ng katotohanan, mahatod din mga baretang mayong pikikilingan, mayunin pigpoportihiran. Live halidig di sa GMA Complex sa Naga City, ako po si Jesse Cruzat. Opisyal nang nagpuon ang election period sa nasyon. Asin kasabay kay niyan pagpapautob kan ganban asin pagbugtak ng COMELEC checkpoints sa manibaybang lugar sa rehiyon. Uyan report. Nagkundusir nin simultaneous o sabay-sabay na implementasyon kan COMELEC checkpoints ang kapulisan sa interong Pilipinas. Kasabay kan pagpuon kan election period na madurar pon Enero 9 hasta sa Hunyo 8 sa Camarines Sur. Kaibanan ang mga opisyales kan COMELEC Camarines Sur. Camarines Sur Police Provincial Office as iniba pang imbueltong ahensya sa paglunsar kan checkpoint sa Banuan in Pili. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Ryan Atanasio, obheto kan paglaag nin checkpoint ang pagsyertong magigin matuninong, pakarhay asin salbado ang komunidad sa dawan ng kariribukan durante kan election period. So yun, ang pinaka-priority natin dito sa COMELEC checkpoint natin is yung ganba natin. We'll situate na walang mag-aali-aligid na mga deadly weapon, mga baril na na hindi lisensyado, hindi sila authorized na magdala, hindi lisensyado na pumakalat sa area natin. Dugang pakanhepe, sa pili ginibuan launching kan aktibidad kun sa inpresente ang mga opisyales kan nasambitan ng mga ahensya, hulitaan Banuan Subuot, ang capital kan probinsya. Apwera sa Banuan in Pili, sa Rabay man na naglansar din parehong checkpoints sa iba pang lugar sa probinsya, pagpatak din alas 12 nin matanga kan Enero 9 sa pangingerot kan sa inda mga police station. Arog sa Banuan in Baaw, na anhepe mismo kan Baaw MPS, ang personal man na nagkundusir din pag-check sa mga nagaaging lunadan sa lugar. Mientras tanto sa syudad Maninaga, sarong checkpoint sa mga lugar na sakop kan kada hepatura kan Naga City Police Station ang piglaag kan kapulisan komo pagutob sa omnibus guidelines na pigtalaan kan COMELEC katakod kan election period. Sa Camarines Norte naman, naging matuninong ang paglunsar kan COMELEC checkpoint kung sa impersonal pang binisita ni Camarines Norte Police Provincial Office Director Police Colonel Julius Guadamor ang kada banwaan para mahiling ang sitwasyon. Alagad nakapag-rehistro mas subot ni nagkapira mga traffic violations ang kapulisan. Pero kung titingnan nyo, rutina na ginagawa ng Camarines Norte PPO ang pagkakandak ng checkpoint. Even kahit wala election or what, para ma-prevent natin. Prevention is better than cure. Mientras tanto, sa Lucena City naman, pinanginotan kan COMELEC asin Lucena City Police Office ang pigbugtak na checkpoint. Huli man tana sa irarom kan Alert Level 3 ang Lucena City asin mahigot na pigpapautob ang curfew kung kaya mayong gayo nag-agi sa mga checkpoint asin naging matuninong man ang enot na aldaw kan pagpapautob kaini. Kita naman natin yung mga kaganapan at sa kasalukuyan, wala pa naman tayong mga nangyayaring mga untoward incidents. So napakaganda ng resulta natin. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Daipaman 24 oras, makalis ang pagpapautob kan gunman sa Naga City, sarong persona na ang inarestar huli sa pagbayolar digdi. Yan ang tinutukan ni Rosie Nieva.
Sa irarom kan Section 32 kan RA 7166 kasabay kan election period poon Enero 9 hasta Hunyo 8, 2022, pigpapangalad muna kan mga otoridad ang pagbitbit nin armas o iba pang klase nin patarom. Obheto kay ni na ma-share tong magiging matonino ang sarong lugar urug na sa papaabuto na eleksyon. Alagad sa siyudad ni Naga, nairehistro ang pinakaenot na pagbalgar sa nasambitan ng ley, makalihis maaresto ang sarong burat na lalaki na subot nagwala at sinag-angat paniniwal sa partekan barangay Concepcion Grande mantang armado nin patarom. Gayman po pigbabawal ang mag-inom. Kaya lang po kung mainom kita, sige tama siya na. Pag nakainom na, paingalo sa loob na kangaro. Katakod kay ni Tulus man na nagresponde ang mga personahe kan NCPO Station 2 as sinarecover sa suspect na si Merdinho Zimini ang sarong konsilyo kung kaya Tulus ining inaresto. Depensa kan suspect, napiko na subot siya huli sa daining de pagkakaintindihan kan aki kan sa indang pig-aar kilahang harong kung kaya nagibo niya ang nasambita ng bagay. Kailangan ko lang po ang polis nga nina. Sana day na ibali. Sa ngunyan, nagpatanid man si Kapitan Oliva sa iyang mga residentes na likaya na muna ang pag-inom nin arak as in pagbitbit nin mga patarom, urug na ngunyan na mas pinahigot kan mga autoridad ang pagbabantay kasabay kan pagpupuon kan campaign period. Kay Banan si Carlo Abonita, Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Naga City, laog sa green category kan Commissions on Elections. Pasiorden sa syudad sa ibong kanmakulor na politika tuyong eleksyon na mamantinir. May report si Cha Olivares. Kinumpirmar kan COMELEC Naga nakabali ang syudad ni Naga sa mga lugar na nasa irarom kang green category o listahan ka mga lugar na mantinido ang pasiorden tuyong election period. Alagad sigun ki Attorney Mike Julia, dawa na sa green category ang syudad, daiman ka ipuhan na maging kampante kung kaya mapadagos ang mahigot na pagbabantay ka mga otoridad sa paagi kan election checkpoints as in gun ban. May mga classification na po pig paluwas ang PNP sa peace and order situation. Ang aram ko lang po, ang natandaan ko lang, Naga City, ano ang Naga City? Green, peaceful, ano? Naging matuninong man subuot ang pagpuon kan election period as sinaglalaom si Julia na madagos-dagos ang siring na sitwasyon hasta sa matapos ang piririan. Huli kaini na nga po dan si Julia sa publiko urug na sa mga personang may sadiring badil na magsunod sa COMELEC protocols. Nangapudan man ini sa mga botante na piliw na maray ang mga ibobotong kandidato sa piririan. Bista doon tama kandidato ta. Para po makapili po kita ng tama. Tapos yung mga kandidato man, pag-iramdam ta, sundon lang po itong rules ta daman sa Fair Election Act. Mientras tanto, iniinkaminar man kan opisyal ang mga uniform personnel as yung mga kagawad kang media na mag-apply na para sa absentee voting, nganing dai masayang ang sa indang diretsyo na makaboto sa maabot na pirilian. Kaibanan si Carlo Abonita, Cha Olivares, Balitang Bicolandia. Nanunotaran ang padagos na paglangkaw kan COVID-19 sa Naga City. Alagad Naga City LGU dahil subot pagkukonsiderar na i-lockdown ang syudad. Uyan report. Sa ibong kan padagos na paglobo kan kaso kan COVID-19 sa syudad ni Naga, dahil paman subot pagkukonsiderar kan lokal na gobyerno ang pagpapautob din total lockdown sa bilog na syudad. Kung sakali man granular lockdown ang pwedeng i-consider, and then, siguro zonal. Sa ngunyan, naka-activate naman subot ang mga pasilidad kan syudad para akomoda ron ang mga residenteng maulakitan kan COVID-19. Apwera kay ni, nagpaluwas naman in panibago mga protocol sa LGU, arug kan pagkontrol sa hiro kan mga kaakian, pagpapangalad sa mga recreational activities o mass gatherings, pagpresentar nin vaccination card as in isalvar, tuyong malawag sa mga establishmento as in iba pa. Dahil man subot pagkukonsiderar kan syudad ang pagbugtak nin border control. Alagad may gutman giraray ang magiging monitoring sa mga malaog sa Naga, urug na ang gikan sa luwas kan rehiyon. Piglala o manaman subot kan LGU ang posibilidad na tibaad palawigon pa ang panahon na nasa irarom kan alert level 3 ang syudad. Very likely na ma-extend ini. Periodo halipoton from 9 to 15, dahil man tulos mapupugulan maski mag-istriktuhan na maray. Kinumpirmar man kan alkalde, nagikan sa apat na kaso. Marika subot ining naglobo, pasiring sa 1200 na kaso, kung sa inday man nita pigigilid ang posibilidad na igwain ng koneksyon sa Omicron variant. Alagad sa kunyan,
Maayo pa masubutig din in kumpirmasyon ang Department of Health. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Nagpe-preparar na ang DOH Bicol sa gigibuhong vaccination rollout para sa mga akinag-iedad 5 hasta 11 anyos. Sigun ki Dr. Lulu Santiago Ramos, COVID-19 Program Coordinator kan DOH Bicol, pigihiling pasubot ninda kung noarin pwedeng mapunan ang pagbabakuna. Alagad pigsyerto kay ni nakabali sa saindang target na mabakunahan ang mga kaakian. Sa oras na mag-abot na subot ang iba pang supply kan bakuna, tulos man na mapaluwas ning guidelines ang ahensya nganing mapuna na ang vaccination rollout para sa mga kaakian. Marurumduman na inot nang nagpaluwas nin impormasyon ang DOH na target nindang punan ang pagbabakuna sa mga kaakian na edad 5 hasta 11 sa buwan ng Pebrero. Sa ngayon, ano, ang ating alam ay isang bakuna po ang nag-a-apply for that. So dahil dyan, tinitingnan natin at ang kanilang preparation or dosage na nire-require. Balikbiyahe na ang mga roro, pasiring Cebu, makaliis ang pirang aldaw na pagkansilar kan biyahe kaini, huli sa naraot na rampas sa Pantalan. Sabi sung pigpaluwas kan Philippine Ports Authority Matnog, dagos-dagos na ang biyahe kan roro, pasiring Bogo, Cebu, makaliis mapakarhay ang rampas sa Matnog Port. Alagad sa ibong kaini, padagos man subot na siyamsana kan 14 barko na biyaheng Northern Samar ang minabiyahe sa Ngunyan. Rason tangan ng padagos na manutaran ang halabang pila kan mga bihikulo sa Matnog Port. Naglalaw man PPA Matnog na dagos nang maibabalik sa normal ang biyahe kan mga barko pasiring Samar sa mga masurunod na aldaw asin dagos namang mainan ang pila kan mga stranded na bihikulo. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Baintisingkong hovenes ang lugadaan makalis mahulog sa ampas ang piglulunadan kaining jeep sa San Narciso, Quezon. Sigun sa pulisya, pasiring kutana sa banwaan in Buena Vista ang jeep kan suminalpok ini sa barrier sa highway, rason tanganing mahulog ini sa ampas. Sakay ka nasambitan ng jeep ang 26 na hovenes na kabali sa manibaybang youth organization sa banwaan in Buena Vista na nagtiripon para mag-outing. Istorya kan saro sa mga pasahero kan jeep. Pauli na kutana subot ang mga ini kan mawaranin preno ang bihikulo. Rason tanganing makabudal ini sa barrier antes dagos mahulog sa ampas. Tulo sa mga pasahero ang nagsapon in bone fracture, miyantras minor injuries man ang sinapo kaniba pa. Ang lokal na gobyerno kan Buena Vista, andam naman subot magtaunin tabang sa pagpapabulong kan mga nalugadan sa nasambitan ng aksidente. Sarong vintage bomb nakalot sa sarong construction site sa Banwanin, Pili. Lumang bomba na posible pang magsabog, tulos na pig-turnover sa EOD Camarines Sur. May report si Jessica Calino. Nakuha sa sarong construction site sa Airport Road, Barangay San Jose sa Banwaan in Pili, ang pigutubodang vintage bomb o lumang granada, mantang nagkakalot subuot ang mga trabahador para sa gigibuhon na septic tank sa lugar. Sigun ki Police Lieutenant Colonel Ryan Atanasio, Hepe kan Pili Municipal Police Station, pasado alas 3 nin hapon kan Enero 7 kan makaabot sa indaan report, dapit sa pigtutubodang granada na aksidenteng nakalot kan backhoe operator, mantang nagahakot nin daga, hali sa pigkakalot na parte. Kaya tulos indang nagpadaranin personahay sa lugar para ikumpirmar ini. Pagdating doon, nakita nga na vintage bomb to. So, kinordo natin to and tinawagan natin yung atensyon ng EOD natin sa probinsya. Kasi sila naman ang, sa kanila talaga yan, yung about dyan. Sila mas nakakaalam yan. Sa initial na investigasyon kan Camarines Sur Provincial Explosive Ordnance Disposal and K-9 Unit o EOD Camarines Sur, pig-identifikar ang na-recover na bomba komo sarong high explosive na ANM-30A1, 100 pounds American General Bomb, na pigagamit kan panahon na pampasabog sa mga bihikulo as in buildings sa pagi kan paghulog kaini direkta sa target. Kaya subot kaining magdaranin danyo sa hasta 400 meters na rayo and kasong mapasala paghandle kaini as in matrigger na magsabog. Napakadelikado po kasi nakita namin doon na yung fuse niya is kompleto pa. So pwede po siyang sumabog if ever na matrigger o magkaroon ng magalaw yung mga fuses niya. Sa presente na sa kustudiya na kan EOD Camarines Sur ang na-recover na bomba, mantang nag-request naman subot ang grupo nin immediate disposal kaini.
May patanid man si Padre sa publiko dapit sa dapat gibuhon sa mga siring na insidente. I-report po natin sa pinakamalapit na police station or yung sa mga nanunungkulan para po makarating sa amin at kami na po ang magsasagawa ng render safe procedure para po maiwasan natin ang anumang aksidente or further po na destruction sa community. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Madagos pang pigi-imbestigaran kan pulisya ang pagkagadaan kan sarong 36 anyos na lalaki sa Malaya, Labo, Camarines Norte. Sigun sa PNP Labo, nadukayan ang bangkay kana sambitan ng lalaki sa laog mismo kan sa iyang residensya. Duguan subot ang dungo kay ni as inanotaran man ang pasa sa iyang mata. Mismo ang tugang subot yan biktima ang nagpaabot nin report sa PNP katakot kan nadukayang bangkay. Alagad ang test na maipaabot sa karaman kan pulisya ang insidente. Sarong residente na subot kan barangay ang nakahiling sa bangkay. Dahil pamaaraman kan pulisya ni kinagadan ka nasambitan ng lalaki asin kun may foul play sa insidente. Nakakasiguro ako ng inyong kapulisan ay handang gamitin ang full force ng batas upang implement at ipatupad ang anumang karampatang parusa sa inyo at paraan kung paano kayo mahuli at mapanagot sa batas. Babaeng dating hero lalaki asin konsideradong one of the boys nahanap na sa iyang one true love. Ang dating mamaton-maton, naging glowing bride. Bistunta siya sa istorya ni Jessica Kalino. Inaako mo siya, natunay mong akong. Opo, Padre, inaako ko. Haros duwang semana na ang nakakalihis kan ikasal sin Dakarim asin ani ko. Alagad hasta sa ngunyan, tay pasubot makatubod ang duwa na mag-agom na talaga sinda. Isay man kaya ang mahuna na ang dating tropa-tropa asin brad ni Karim, magiging niya palang bride as in forever love team. Si ane ko kaya sarong out and proud na lesbian kan sinda magkabistuhan. First impression ko sa iya, siga. Tapos, kwela. Ano, dahi ko pa siya masyado napapansin. Ano kaya ako eh? Ano siya? Dahi siya parang girong. Tayo so, ano ko lang, garo totoy. Ay, totoy. Garo again, iyo, iba. Garo ka totoy. Ibang... Sige, nag-smile, naka-arag lang. Tapos, ang mata, arag again. Taong 2013, kan mabisto ni Dakarim as in ane ko ang kada saro sa sarong animation workshop. Kung sa inmantang nagahaloy, mas nagiging close subuot ang sa indang batch, magin sinda mismong duwa. Hasta sa nagdagus-dagus man giraray ang sendong komunikasyon sa kada saro. Dawa pa na sa magkaibang lugar, asin may kanya-kanya naman sindang trabaho. Nasa Qatar ako eh, 2017 to 2018. Ini nga nag-saro sa nag-contact sa kuya. Nag-ano, minsan nade-depress ako duman, taharayo. Nagkakamustahan. Nagkakamustahan. Sabi ko, gusto ko na mag-uli. Gusto ko na bumalik sa animation. Kaya sabi niya, okay na digdi. Okay na digdi ngayon sa company si Tiglawin. Tapos sabi niya, sige na, magbigdigan. Saktong nagsadaan pigtatrabahuhan ni ane ko sa Qatar. Kaya kan pag-uli niya sa Pilipinas, naglog na siya sa kumpanyang pigtatrabahuhan ni Karim asin kan iba panindang barkada. May girlfriend pa kan mga panahon na ito si ane ko. Alagad mantang nagahaloy, nagkakalabuan asin nakaini. Duma naman subot narisa ni ane ko na garumay iba na sa pakikitungo ni Karim sa iya. Andai niya aram. Pero baga itong masasayang, ano daw masasayang si pagbabarkadahan ni magkakaigong ilangan, ano daw. Pero habang nagtatrabaho ako, habang nagdo-drawing, nag-imagine ako paano kung ligawan ko siya. Hasta sa taong 2018 kan magkusog-buot na siyang mang-illusion kay ane ko. Asin maswerteng nasungkit niyaman ang mahamis kaining iyo, Desyembre kan parehong taon. Alagad aminado si Karim na dainagin madali ang dalagan kan sa indang relasyon. Urug na takabisado subuot ni ane ko ang galawan kan mga lalaki, asin kung paano manuyo nin babae. Yaon man ang mga tampuhan asin silusan, urug na pag-abot sa mga natitipuhang babae. Alagad na no, dana sa nasubuot ninda kung paano i-handle ang kada saro sa tulong taon nindang pag-ibanan ko mo mag-ilusyon. Dahil ko to pigtatanggal sa iya. Kung sa'yin po siya, komportable. Dahil ko po ito babagohon. Dahil duman ko man din siya na gustuhan sa araw gatong kuyan niya. Araw gatong datingan. Dahil boys type talaga ang mga tipo ko. Sweet kaya eh. Marupok ako. Arog kan pigigibonindang animations, bako subuot madali ang proseso. Alagad nakaandam subuot sinda na atubangon asin lusutan, an anumang agyat nganing mamantinir an sa indang pagkamuot sa kada saro. Asin naglalao man sinda na magkakaigwa naman in Little Karim o Little Ane ko soon sa indang pibibilog na pamilya. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.
Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Paintidos anyos na lalaki na lamusgadaan makalis madaranin makusog na hukol mantang nagsisira sa may baybayon kan karagatang sakop kan si Ruma Camarines Sur. Uyan report ni Jessica Calino. Mayo na ninbuhay kan makabalik sa pampang kan kadagatang sakop kan barangay San Ramon sa Banwaanin si Ruma ang hawa kan 22 anyos na lalaki. Makalihis na madaraini kan hukol pasiring sa taho kan dagat mantang nagsisira kan Enero 4. Sigun kay Cyril Barbosa, MDRRMO officer kan si Ruma, alas 11 nin aga subuot kan January 4 kan mangyari ang aksidente. Alagad alas 10 na ninbanggi kan parehong aldaw na nakaabot sa indaan report dapit digdi. Kaya tulos man subuot sindang nagsagibon nin action plan para digdi, asin nagapod man nin tabang sa rescue unit kan pagtaraid na banwaan sa Partido area. Hulit ang mga baguhan ngunyan ang personahe kan sa indang water search and rescue team. So, in sige na ako nag-request na kay Sir Don sa Sangay and sa Goa na kaipuhan ko ang tabang nila kasi di man talaga kanya equip yang sa pag-respond sa dagat. Kaya pangani lamang train sa iba pong responder. Binisto ang lalaki na si John Michael Bulalakaw, tubong San Vicente Baaw, asin nagpasiring sana sa si Ruma para kuta na magsira, kaibanan ang grupo kan sa iyang tiyuhon. Sa inisyal na investigasyon kan mga otoridad, mantang low tide, kalmado ang dagat, asin abutuhod man sana ang tubig, bigla subuot nagkaigwanin makusog na reef current kung kaya nadara kaini ang tulong persona, kung sa inanduwa ang tulos man na na-rescue, mantang si Michael ang tulos na nawara. Ayan, ang pagrundom lang siguro ni taon yan, control na muna ang pagkaralaw, lalo ngunyan nagkikiulay kami sa nagbabalik na naman ang kaso ng COVID. Day na muna sa lalo ngunyan, amihan, nung duman sa area ito, delikado na po talaga. Sa presente, pigbibilarana ang hawak kainisa sa indang residensa. Istorya kan mga magurang ni Michael na nagsayuman ng mag-atubang pa sa kamera, daw pa makulog sa buot ang nangyari sa indang aki, pipiriton subuot nindan na magpadago sa buhay, asin mayo man papanimbagon sa nangyari. Labing pa sa salamat na sana subuot ninda na nakuana ang hawakan sa indang aki asin nayoy uli na ninda ini. Sa Banwaan ni Nabwa, mayo naman nin buhay kan malukaya na nagpapataw-pataw ang hawakan babaeng ini sa sarong irigasyon sa Barangay Santiago Old. Sa inisyal na investigasyon kan Nabwa Municipal Police Station sa insidente, banggi pa sa napigahanap na subuot ini kan sa iyang pamilya, alaga dai na i-report sa inda. Pigihiling na anggulo sa pagkalamos ang pagkahalnas kan biktima mantang nagkukuan ng tubig sa irigasyon sa Barangay San Antonio na panghugas sa iyang bitis antes maglaog sa harong. Rason para makadiretso ini sa irigasyon asin malamos sa hararom na tubig. Paalala lang siguro ng ating kapulisan dun sa mga bahay na nasa gilid ng irigasyon. So, dubli mag-ingat, dubli ingat sila and as much as possible lagyan ng bakod. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia. Nagpaparahay pa sa ngunyan ang sarong lalaki na subot naglaog sa sarong residensya asin hinumaan ang mismong kagharong sa Zone 4 Barangay Bel Magaraw, Camarines Sur. Sigun kay Police Lieutenant Monica San Juan, Hepican Magaraw MPS, nagpasiring subot ang suspect na si Neftali Gonzales sa harong kan biktimang si Josephine Gonzales, 51 anyos, asin pigsahutan ini na subot ng impluensya sa sayang agom kung kaya dai nagpuli. Burat subot ang suspect asin armado ni sarong bolo kan magkaigwanin mainitang iwal sa pagultanan kan duwa. Hasta sa nagdulok na subot ang aki kan biktima asin rinapado ang suspect nin dos por dos. Nagsapo nin lugad sa sayan lawas ang suspect na tulos man ay dinalagan sa ospital. Sa ngunyan nagahalat pa subot ang Magaraw MPS sa mga biktima kung masunad din kaso o iaagi na sana sa reglo ang nangyari. Pumasok po doon sa bahay po ng biktima natin, yung ating suspect, dahil allegedly is dahil doon sa hindi umuuwing asawa ng ating suspect. And napapagbintangan yata yung ating biktima na may kinalaman sa hindi pag-uwi ng kanyang asawa. Misa asin mobile procession kan Puon na Nazareno, pigpartisiparan kan mga deboto. Pirang pagbabago sa selebrasyon kan kapiestahan kan Puon, pigpautob kan simbahang Katolika. Yan ang pigtutukan ni Jessica Calino. Sa ibong kan huma kan nagpapadagos na pandemya asin presensya kan Omicron variant kan COVID-19, dagos man giraray na pigselebrar kan mga deboto sa Naga City, ang kapistahan ni Nuestro Padre Jesus Nazareno kan nakaaging aldaw. Nagsagibo man giraray sindanin siyam na aldaw na pagnonovina sa Puon. Alagad kumpara sa mga nakaaging selebrasyon,
piglimitaran ang mga pwedeng mag-attender sa laog kang simbahan sa hasta 30% capacity sa nakang lugar. Kung kaya nagsagibo manin live streaming kan mga aktibidad sa social media page kang simbahan durante kan selebrasyon. Magin ang pagkarigos asin pagbulos sa puon, pigsagibo man giraray banggi ante sa aktwal na kapistahan sa solemneng paagi sa laog ang liturhiya kan tataramon asin kan rito. Alagad pigpangalad man ang pagranis sa puon mantang pigsasagibo ang rito kan pagbulos asin ang pagkapot o pagpunas digdi makalihis ang aktibidad. Sa aldaw kan kapistahan kan Enero 9, sarong motorcade ang isinagibo kan mga deboto imbes na traslasyon. Kung sa inpiglibot ang imahe ni Jesus Nazareno, puon sa Holy Cross Parish, inagiini sa Diversion, Magsaysay Avenue, Barangay Liboton, Bagumbayan Sur, Naga Cathedral, sa sentro kan syudad, asin pabalik man sa simbahan. Sigon kini Comedes Sirius III, pamayo kan Liturgy and Publicity Committee kan Holy Cross Parish sa Naga City, basado sa mga panundon ay pigluwas kan IATF asin sa pakikipagkoordinar man kan sa indang grupo sa LGU, may usubot ni nakalaag na pigpapangalad ang pagkundusir ng motorcade para sa kapistahan sa iraron kan Alert Level 3 status. Kaya nagdesisyon ang sa indang presidente na idagos man giraray ang sa indang aktibidad. Kasi sa Alert Level 3, ang mahiling talang duman is pinagbawas ang dapat na nasa laog kan simbahan. Kaya magkakaigwalang ning 30% ning capacity. Pigtaw ang doon man ni Nicomedes ang importansya kan pagselebrar kan kapistahan ni Nuestro Padre Jesus Nazareno para sa publiko asin sa mga arog nindang deboto. Urog na ngunya na dagos na pigaatubang kan kinaban ang COVID-19 pandemic. Maski data siya madutaan, maski data siya makaputan, kung may pagtubod kita, may pagsarig sa saiya, mauumayan kita kan sa tuyang mga helang sa hawak asin kalag. Mati ta po ang dakulang pagbabago, huli ta limitado nga nipon sa tuyang paghiro. Alagad, bako po ini sa kung guraano ka dakul ang tao, bako ini sa kung igwanin penitential procession, aro kang nakasanayan ta po. Yaon ini sa satuyang mga puso, si pagtubod ta. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Mga kapuso, madadala na siya nabanggi ang bagong serye na tampok sa I Can See You Alternate na pigbibidahan ni Kapuso Primetime King Ding Dong Dantes, kaibanan ang bagong kapuso na si Beauty Gonzalez. Ang serye, iyo ang pinakainot na pagkakataon na magkakaigwanin dual role ang Kapuso Primetime King. Ang serye maikot sa buhay kansarong lalaki na maagi sa dakulang agyat, huli sa sayang agom, asin kakambal. And I Can See You Alternate, gikan sa direksyon ni Dominic Zapata, asin mga kaibanan man, kan Kapuso Primetime King, sinda Ricky Davao, Jackie Lou Blanco, asin Joyce Ching. Madadala na I Can See You Alternate at siya na alas 8:50 rin banggi sa GMA Telebabad. Madadala ng episode na ini as iniba pang lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man po kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, as iniklik ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta hali sa maniba-ibang rehiyon. Ninulita sa GMA Regional TV, local news matters. Asin yan ang pinakadarakula asin mainit na bareta sa Kabikolan. Diyos mabalo sa saindong pagantabay, pati na sa mga kapuso niya tong nasa ibang nasyon na nagtutok sa mga bareta sa rehiyon. Ako po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Maserbi nin buong puso para sa Pilipino.